fia faitauina le Afioga a le Atua e tatalaina ai le tatou sauniga. E maua lea i le Tusi o Salamo e 121, e fasaga ae ou mata i mauga, e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani mai iā Ieova lea, o le na faia le lagi atoa ma le lalolagi. E le i tuuina, e le tuuina mai e ia ia mapeva lou vae. O lou leoleo e le tulimoe lava ia. Faauta, o le leoleo iā Isaraelu, e le tulimoe ia, e le moe lava. O le viiga ma le faafetai i le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, i Lana leoleoga ma Lana tausiga, i lo outou soifua ma lo tatou ola. Ia fia lea o le agaga e mua'i faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua i Lona agalelei ma Lona alofa i lo tatou Ekalesia Aoao. Fiafia e faafeiloai atu i lenei Sapati, lau susuga i le Taitai Aoao, Pastor Willie Papu ma le faletua ia Tiana ma le aiga. Faafeiloai atu foi i lau susuga i le Ao Tusitusi ma le faletua ma le aiga. Tainane foi lau susuga i le Teuoloa, faletua ma le aiga. Ofo alofa atu, faafeiloai atu le mamalu maualuga o le Ekalesia i le aufaigaluega paia a le Atua, ae tainane ia le nofo a too ma le mamalu lasilasi o lo tatou aiga. Avea le suafa manumalo o Iesu Keriso, fiafia le agaga e faatalofa ma faafeiloai atu i lo tatou aiga lotu i lenei Sapati. A o le i amataina le tatou sauniga e ala i le Afioga a le Atua, o le a usi lau faafofoga i le viiga o le a fofogaina e le aufaipese e mua'i tatalaina ai le tatou sauniga i lenei taeao. Ou te valaauina le aofia o le a punonou mai outou ao, o le a ou taitaiina le upu a le Atua i le tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, viia ma faafetaia lau afio i lenei Sapati. Faafetai ua matou aulia i lo latou soifua ma lou nei ola, e ala i lau tausiga alofa. A ua matou tatalo faapitoa ona o lau Afioga o le a matou faalogologo ai. Matou ole lea i le mana o lou Agaga Paia, Tama faamolemole, taitai lenei sauniga aemaise o le folafolaina o lau Afioga, ia manino ma ia malamalama, ia mafai ona pai i loto ma agaga o lou nuu ma i matou uma, Saunia i matou mo oe lo matou Atua, aemaise o le faamoemoega i le aso e te toe afio mai ai. Pai mai lau auauna vaivai ma le faatauvaa, natia le tagata agasala ma le le atoatoa. Ae afio mai oe le Atua e taitai lenei sauniga ma faamanuia mai i lou nuu ma lau Ekalesia. Faamagalo ni o matou sese Tama faamolemole o la matou tatalo lea e ala Iesu i lou suafa. Amene. O le feau o lenei Sapati a o tatou le i faagasolo le upu a le Atua, ou te manao e faamanatu pea le Ekalesia la tatou auaunaga i le Atua, fetalai Iesu i le tusi o Mataio e 6:33, a ia outou muai saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma ia te outou. O le manaoga a le Ekalesia SISTAC i le lalolagi, ia faamuamua lava le Atua, tusa po o a uiga o le soifuaga, tusa po o a mea ua tulai mai, a ia faatumauina pea lo tatou faamuamua o le Atua e ala i lona finagalo. O la tatou o i le mau faapitoa o lenei Sapati. O le Filipi e 2 o le mataupu e 12. Faafofoga o le au faitauina. O lenei au pele, faapei ona outou anaana mai e le aunoa. E le gata ina o tatou nonofo ma outou, a o lenei ua atili ai ina ua ou le i ai ia te outou, ia outou galulue a'ia'i ma le mata'u, atoa ma le gatete, ina ia faaolaina outou. O le tusi a le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Filipi, a o i ai o ia i le falepuipui i Roma, a ua tusi mai lana tusi i le aupele i Filipi i le Ekalesia. A o le mea sili ma le taua e maua ai o le lesona mo i tatou le Ekalesia, o upu e faapea le aposetolo, faapei ona outou na anaana mai e le aunoa. E le gata ina o tatou nonofo ma outou. O i e faamatala mai ai i le upu a le aposetolo, o le Ekalesia i Filipi, o le Ekalesia e usitai i le Atua, e anaana e le aunoa. Fai mai lea o upu a le aposetolo, e le gata ina o tatou nonofo ma outou Filipi, a o lenei ua atili ai ina ua ou le i ai ia te outou. O le ata lea ou te manao e finagalo le Atua le Ekalesia e faamalamalama ma faapupula ia te oe ma a'u. A o tetea le auauna a le Atua ma le Ekalesia. Ae fai mai Paulo, ua atili ai lo outou anaana mai e le aunoa, ina ua ou le i ai ia te outou. Ua i ai le suiga o sauniga o lenei Sapati ma lenei vaitaimi ona o le faamai ua tulai mai. E leai se atunuu e le o i ai le suiga ua suia ai nei. Ua le o i ai le faifeau totonu o lou maota a o fai lau tapuaiga ma le sauniga o lenei Sapati. Ua le i ai toeaiina o e sa latou taitaia ma lagolagosua sauniga e masani ai o Sapati taitasi. Ua le i ai tiakono i lo latou tiute o le leoleo ma puipui sauniga, atoa ma le aoina o taulaga ma sefuluai, atoa ma faiaoga e faiaogaina o alo ma fanau. Ae a? O ua le i ai i latou, ua le i ai le aufaigaluega i totonu o lou malu ma lau tapuaiga, e pei ona masani ai sauniga o le Sapati i le malumalu paia o le Atua. Lea e fai mai ai le aposetolo, e le gata ina o tatou nonofo ma outou, a o lenei ua atili ai ina ua ou le i ai ia te outou. O le a se lesona o lo o aumai e le aposetolo Paulo i lana tusi i le Ekalesia i Filipi? Le ausoe le Ekalesia i le lalolagi, i ona itulimanu e fia, o le ata lena ua tatou i ai i lenei Sapati ma lenei vaitau. Ua le toe i ai se mafutaga i totonu o le Ekalesia ma le aufaigaluega. Le fai mai ai Paulo, ua le gata ina o tatou nonofo ma outou Filipi na outou anaana e le aunoa, a o lenei ua atili ai ina ua ou le i ai ia te outou. Ua le o i ai le aufaigaluega i totonu o malu ma aiga taitasi, ae faamata le Ekalesia, ua atili ai ona taua ia te oe le Atua ma lona finagalo, Faamata le aiga o le Atua, ua atili ai ona e anaana i le Atua e ala i sauniga o lenei Sapati ma mea e masani ua aoaoina ai. Mafuaaga lena o le lesona lea mai totonu o le Ekalesia i Filipi, ua aumai i le taeao nei le Ekalesia Aoao i le lalolagi, o se lesona lea e aoga mo oe, e aoga mo i tatou. A o le a se feau na momoli e le aposetolo? Silasila i ai le feau. I le fuaiupu lava lea 12, a o le faaiuga faaiu o le mau, faafofoga i le feau. Ia outou galulue aʻiaʻi ma le mataʻu atoa ma le gatete, ina ia faaolaina outou. Le Ekalesia o le feau lea na momoli i le Ekalesia i Filipi, ua le gata a o i ai le aposetolo, ae ina ua le i ai le aposetolo i totonu o le Ekalesia, ua atili ai ona anaana le Ekalesia i Filipi ma momoli lea o le feau a le Atua i le Ekalesia. Faapena le feau Sister i le taeao lenei. O le feau lena ua momoli mai. Ave le lesona i le Ekalesia i Filipi. O le lesona mo oe mo a'u. Aua ne i avea le suiga o sauniga ua i ai, e tatou te lē galulue aʻiaʻi ai ma le mataʻu ma le gatete i le Atua. A o le a le feau? Ia faamalosia lo tatou auaunaga i le va ma le Atua e ala i le mataʻu atoa ma le gatete ina ia faaolaina ai o tatou. O le autū la o le feau o lenei Sapati mai le lesona, e toe faaopoopo mai ai le faaaliga e lua fuaiupu e 10, fai mai Iesu ia e faamaoni seia oo i le oti, ona ou avatu ai lea ia te oe, o le pale o le ola, le aiga o le Ekalesia i lenei taeao. Ia faamaoni seia oo i le oti. Faapei o Filipi fai mai le aposetolo, fai mai e le gata ina o tatou nonofo ma outou, a ua atili ai ina ua ou le i ai ia te outou. O le a? O lo o alualu pea le anaana, le usitai, le faamaoni o le Ekalesia. Ua faapena o le feau mo oe ma le tapuaiga ma i tatou uma i lenei Sapati. O le autū la o le faamalosi mai le lesona, ia atili ai ona galulue aʻiaʻi ma faamaoni i le Atua ina ia faaolaina outou. Po o a mea ua tulai mai nei, o le a le suiga o sauniga ua i ai, ona o tulaga o le soifuaga ma le faamai ua leai se itu o le lalolagi e le o fememeai ai. Ae le avea lea ma mea e suia ai. Le ala lena o le feau, a ia atili ai ona galulue aʻiaʻi ma le faamaoni i le Atua ina ia faaolaina outou. O le autū lena o le feau o lenei Sapati. Faafofoga i ai, leitioa fai mai Iesu, Mataio 25:21, le auauna lelei ia ma le faamaoni, ua e faamaoni i nai mea itiiti. Ou te tofia oe e pule i mea tele, inā ulufale mai ia i le fiafia o lou alii. Mafuaaga na le Ekalesia, ia atili ai ona galulue aʻiaʻi ma le faamaoni i le Atua. Aisea? Auā ua i ai le faamoemoe. Le aso lea e fio mai ai Iesu ma valaau mai ia te oe le auauna lelei, le auauna faamaoni, ulufale maia i le fiafia o lou alii. O le vaega muamua o le lesona i lenei Sapati, ia atili ai ona galulue ma le mataʻu i le Atua. Autū, o le vaega muamua lena, ia atili ona tatou galulue ma le mataʻu i le Atua. Faafofoga i le Afioga a le Atua, Eperu le mataupu 12 fuaiupu e 28. O lenei ua maua i tatou le malo e le mafai ona luluina. Ia tatou faafetai ai. Tatou te auauna ai i le Atua ma le migao ma le mataʻu, ia fiafia mai ai o Ia. Talu ai o suiga o le sauniga, suiga o ua i ai nei le galuega a le Atua. Peitai ou te manao e faamanatu ia te oe le Ekalesia, ua i ai tatou le Malo e le mafai ona toe aveeseina, e le mafai ona toe luluina. Le ala lena e faamalosia ai lau auaunaga i le Atua, e te faafetai ai i le Atua i lena faamoemoega, ma tatou auauna ai i le Atua ma le migao. O le migao, o le ava po o le faaaloalo maualuga e te auauna i le Atua ma le mata'u, fai mai le Afioga a le Atua, ia fiafia mai ai o ia. Lau tapuaiga i lenei Sapati le Ekalesia mai totonu o lou maota mamalu, ia avea lau tapuaiga o se tapuaiga e fiafia mai ai le Atua i le lagi, ina ua silasila mai le Atua o lo o tatou iā i tatou le migao e auauna ai ia te ia ma le mata'u ia te ia. Aisea? Faafofoga le Filipi e 2 lea fuaiupu e 12. A o lenei ua atili ai le mau autu, ina ua ou le i ai ia te outou, ia outou galulue ma le mata'u atoa ma le gatete, ina ia faaolaina outou. Ina ia faaolaina i tatou, ina ia tumau le faaolataga tele a le Atua na maliu ai Iesu Keriso mo oe ma lou aiga, mo a'u ma lo'u nei aiga. Manatua le tala iā Aperamo na tofotofoina e le Atua e te maua Kenese 22 fuaiupu muamua. Ua mavae ia mea ona tofotofo lea o le Atua iā Aperamo ua faapea mai ia te ia, Aperamo e, tali atu ai lea o ia, o a'u lenei. Fai mai lea o le fuaiupu e 2, ona fetalai mai lea o ia, ia e ave lou atalii, o lou atalii e toatasi, o le ua pele ia te oe o Isaako lava, ma e alu i le nuu o Moria ma avatu ia te ia e fai ma taulaga mu. Ua faatonu mai e le Atua Aperamo i le taulaga e fai, e fai lona atalii pele e toatasi, o Isaako. Peitai le tala tatou te manino ma malamalama i ai i le tala. Fai mai le fuaiupu e 12 o le Kenese lava lea e 22. Ua silasila mai le Atua, fai mai ona fetalai mai lea o ia, soia le oo lou lima i le tama. Aua ia, auā ua ou iloa nei, ua e mata'u i le Atua. Le faiga taulaga a Aperamo, na faailia ai lona mata'u i le Atua, na silafia ai e le Atua le loto sa iā Aperamo, ma silafia ai e le Atua lenei tagata o Aperamo, le auauna a le Atua. Fai mai le fetalaiga a le Atua, soia le oo lou lima i le tama, auā ua ou iloa nei, ua e mata'u i le Atua. Le aiga o le Atua, o faapei lau tapuaiga i lenei Sapati? O faafefea mai lau faiga taulaga i le Atua i lenei Sapati? Fai mai le Atua ua ia iloa ma silafia le loto o Aperamo ina ua faia le taulaga, ae faafefea oe? Faafefea i tatou le aiga o le Atua? O lo o silafia e le Atua oe i le taeao lenei. Ae fai mai le upu a le Atua, ua ou iloa nei, Aperamo, e te mata'u i le Atua. Faafofoga le fuaiupu e 17, o le mea lea ou te matuā faamanuia ai ia te oe. Ua faamanuia nei le Atua, ua tō nei le matupalapala mai le lagi o faamanuiaga a le Atua i le tagata e mata'u i le Atua. E faapena oe le aiga o le Atua. E faapena i tatou le Ekalesia a le Atua. E faamanuia e le Atua, e faataunuu e le Atua ana folafolaga, o ana faamanuiaga, pe a oo ona tatou auauna ma le mata'u i le Atua. E i ai le feau faaiu a le Atua o lo o tatou alagaina, na tofia faapitoa ai e le Atua oe le Ekalesia. Feau agelu e toatolu, Faaaliga 14 fuaiupu e 7, ua faapea atu le agelu muamua, ia outou matata'u i le Atua, ma avatu ia te ia le viiga. Aisea? Auā ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga. Le aiga pele o le Atua, a o alu le faamasinoga o e ola, ua aumai e le Atua le feau e le gata ia tala'i atu i le lalolagi, a o oe le aiga o le Atua, oe le Ekalesia a le Atua, ia ia te oe ma a'u le mata'u i le Atua. Aisea? O lo o faia le faamasinoga o e ola. Ia alu a'e lou igoa i le faamasinoga a le Atua, a ia e silafia e le Atua o oe o le tagata e mata'u ia te ia. Tusi o Failauga, Mau e Masani 12, 13, seia tatou faalogo i le iuga o mea uma le Ekalesia, ia e mata'u i le Atua ma anaana i ana poloaiga, auā o mea ia e tatau i tagata uma. O le a le feau? Ia mata'u i le Atua ma anaana i ana poloaiga. a o tatou tausia le Sapati o le Atua. Ae a poloaiga a le Atua, lo tatou va feagai ma le Atua i sauniga i Sapati taitasi. Fai mai le upu a le Atua, o le mata'u i le Atua, anaana i ana poloaiga e fai ana poloaiga, ma tausia ana sauniga, auā o le mea e tatau lea ia i tatou le Ekalesia. Taua lena, o le mata'u i le Atua, a o faia lau auaunaga, a o faia lau tapuaiga i le Atua, e te tapuai ma le ava ma le migao e mata'u i le Atua. O le tala ia Noa i le tusi o Kenese, ae na toe siitia mai le Feagaiga Fou i le tusi o Eperu i tagata faatuatua. Fai mai lea o le Eperu 11 fuaiupu e 7, o le faatuatua na fausia ai e Noa le vaa, ina ua mata'u e ola ai lona aiga, ina ua aoaoina e le Atua i mea e le i vaaia i ona po. O le ata o Noa, o le ata na o oe ma au. A o tatou tulimatai le faamoemoega i le ola e faavavau. E leai se tasi o i tatou ua vaai i ai. A o le faatuatua tatou te talitonu ai, fetalai Iesu i le Ioane 14, e tele mea nonofo ai i le maota o lou Tama. Le mafuaaga lena, i le faamoemoega e mausali, o le faamoemoega e ola ai, e taua le aoaoina i totonu o aiga, le mata'u i le Atua. Fai mai le faamatalaga o le Afioga a le Atua lea, na fausia e Noa le vaa, ina ua mata'u e ola ai lona aiga. O faafefea mai lenei taeao i lou aiga mo tatou aiga, le Ekalesia Aoao i le lalolagi, o tatou faia le finagalo o le Atua i le mata'u ina ia ola ai oe ma lou aiga, ola ai tatou mo tatou aiga, a o aoao mai e le Atua o mea tatou te le o vaaia. E le i vaai se tasi i le lagi ma le ola e faavavau. A o mata o le faatuatua ua uma ona saunia e le Atua, ona aoaoina lea o i tatou, ia i ai le mata'u i totonu o aiga taitasi. Po o a lava suiga ua i ai, o a tulaga ua oo mai, e le suia ai lou aiga. E te fausia lou aiga ma tausia le finagalo o le Atua i le mata'u, ina ia ola lou aiga i le faamoemoega i le ola e faavavau. Eperu 12, 11, ou te manao le Ekalesia ina ia manino ma malamalama le Afioga a le Atua e taufaimai ona itu, e te lagonaina ai ua aoao mai le Atua. Fai mai Eperu 12, 11, o aoaiga uma foi a o i ai, e le manatu i ai o se mea e olioli ai. Ae a? A o le mea e faanoanoa ai. A o aoao le Afioga a le Atua, e i ai nisi taimi a oo ina maai le pelu a le Atua, e te lagona le tiga. Ae ou te manao e faailoa ia te oe le Ekalesia, e mulimuli ane, fai mai le Afioga a le Atua, ae mulimuli ane e fua mai ai le fua o le amiotonu. O le a le taui o le amiotonu? E manuia ai. E manuia ai. Mafuaaga na o le upu a le Atua i lenei Sapati, ina ia mafai ona aoaoina pea i tatou. Afai e lagona le mafatia po o le tiga i le upu a le Atua, tua atu mulimuli ane e fua mai ai fua o le amiotonu, e manuia ai latou o lo o aoaoina i le upu a le Atua. Fai mai le fuaiupu 9, auā foi sa ia i tatou tama o tatou tino, e na aoai mai ia i tatou, le upu lena a le Atua, e aoao ai i tatou ma aoai ai i tatou. Faapea ona aoai e tatou tuaa i tatou, o tatou matua faapea tama, o la le tino. Fai mai sa tatou faalogo i ai, ae le sili ea i se a ona tatou usiusitai i le tama o tatou agaga, tatou te ola ai. Le upu lea a le Atua o lo o aoao mai, fai mai le Afioga a le Atua, e le sili ea ona e usitai ai ma ou faalogo. E le sili ea ona tatou faia o le upu a le Atua ina ia ola ai i tatou. Mafuaaga na a le Ekalesia, o le feau o le taeao nei, ina ia faamalosia, ina ia aoaoina ai i tatou, ia faatumauina lo tatou galulue mo le Atua ma le mataʻu. Mafuaaga na o le vaega muamua, ia atili ai ona galulue ma le mataʻu i le Atua, aisea? Ina ia faaolaina ai o i tatou. Tou te silafia le Ekalesia, fai mai Paulo i le tusi o Filipi 23, auā o le Atua, o Ia le galue i totonu ia te outou i Lona finagalo alofa, ina ia outou loto ma galulue ai, e oo mai ai le taeao nei, a o e faafofoga mai le upu a le Atua, a o lo o galue le Agaga o le Atua i lou finagalo mo tatou loto, e ala i le finagalo alofa o le Atua, ina ia, ina ia tatou loto i le Atua ma galulue mo Ia, e ala i le mataʻu. Fai mai lea o le vaega lona lua ou te manao e te silafia le feau a le Atua i le taeao nei, ia atili ai ona faamalolosi i lo outou valaauina. Vaega lona lua o le lesona, le Ekalesia, tusa lava po o a tulaga ua i ai le feau ma le galuega a le Atua, tatou te le iloa po o le a le umi ona faapenei sauniga tatou te faia ai sauniga i le Atua. Ae e manao le Atua e faailoa ia te oe, ia atili ai ona tatou faamalolosi i le valaau a le Atua ua valaauina ai tatou. Fai mai Paulo ia Timoteo, o le valaau lena, o le valaau paia. 2 Peteru muamua fuaiupu 10, o lenei le ausoe, ia atili ai ona faamalolosi outou, ia faamauina lo outou valaauina ma lo outou filifilia, auā pe a outou faia ia mea, tou te le iu vale. E leai se isi e iu vale, o se tasi e na te faamalosi i le valaau a le Atua. Mafuaaga na le vaega lona lua, ia atili ai le Ekalesia, a o tutupu mai nei mea. A o tatou vaai atu i ata o le sipaneta o lo o e soifua ma o tatou ola ai, a ia atili ai ona faamalosi i le valaau paia a le Atua ua valaauina ai, auā a tatou faia le valaau a le Atua, tatou te le iu vale. E leai se tasi e faavaivai i le ala. E leai se tasi e faiaina i le ala. E leai se tasi e faatamala i le feau ma le galuega a le Atua pe a oo ina tatou faamalosi i le valaau paia a le Atua. Epere 3 fuaiupu e 6 faafofoga i ai. Peitai ane o Keriso o le alo ia e pule i lona lava aiga. O Iesu o le ao o le Ekalesia, a o lea ua fai mai le Epere 3 fuaiupu e 6, o Iesu le alo lea o le Atua, o ia le pule o lona aiga. Le Ekalesia, o oe o le aiga o le Atua, fai mai o lona aiga i tatou, pe afai tatou te taofi mau i le faamalosi. Mafuaaga na le feau o le taeao nei, le Ekalesia, o a lava tulaga, o a mea ua tutupu, o a suiga o le feau ma le galuega a le Atua, e le suia ai lou faamalosi i le valaau a le Atua. Fai mai, o tagata o le aiga o Iesu, latou te taofi mau le faamalosi. Aisea e taofi mau ai le faamalosi? O lo o i ai le faamoemoe. E mitamita i le faamoemoega. A o tatou faalogo i se tala i auauna a le Atua, susuga ia Pastor Timona, ua faamanavaina e le Atua ana galuega i Amerika. Maua foi se tala faanoanoa i lana auauna le susuga ia Pastor Taala mai Samoa, ua faamanavaina foi e le Atua o ana galuega. Faafetai i le Atua, e i ai lo tatou faamoemoe. O le faamoemoe lena na faamalolosi ai auauna a le Atua i le valaau paia a le Atua. O le faamoemoega lena na mitamita ai ma le solomuli ai i le valaau a le Atua, a o malolo ma faamanavaina e le Atua o ala le galuega, o lo o malolo ma le faamoemoe. Mafuaaga lea fai mai le Afioga a le Atua, ma le mitamita i le faamoemoe. Mafua ai ona tatou loto tetele i le Alii ma faamalolosi e taofi mau le valaau a le Atua, na valaauina ai lo outou soifua ma lou ola. Epere 12 fuaiupu e 25, o le warning a le Atua. Fai mai, ia outou ne i liliu ese outou ia te ia ua fetalai mai. Auā afai na le sao i latou e na liliu ese i le na fetalai i le lalolagi, le taimi lea o le malaga mai Aikupito e o i Kanana, na i ai i latou o e na liliu ese, o e na muimui, o e na le usitai, o e na le faatuatua, fai mai na liliu ese i le na fetalai i le lalolagi. E matuā le sao lava i tatou pe a liliu ese ia te ia o lo o fetalai mai mai le lagi. O le upu a le Atua mo oe le Isaraelu faaleagaga, fai mai e matuā le sao pe a liliu ese ia te ia le Atua lea o lo o fetalai mai mai le lagi e ala i lana afioga i lenei Sapati. O lenei ou uso pele, ia outou tumau ma le lē faagaeetia. Ia alualu lo outou faamalosi i le galuega a le Alii. Lea foi ua aumai e le aposetolo Paulo i le Ekalesia i Korinito le feau. Ia alualu lona uiga ia atili ai. O a mea e tulai mai o le soifuaga? O a mea e tulai mai e taofia ai ma faalavelave ai ia te oe? Ae fai mai le aposetolo Paulo ia atili ai, ia alualu ai lo tatou, lo outou faamalosi i le galuega a le Alii ma le le aunoa, ina ua outou iloa e le o se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii. O a lava tulaga o le soifuaga, a ua atili ai ona faamalolosi i tatou. O le mafuaaga le aiga o le Atua, e le o se mea faaleaoga lau auaunaga i le Atua e ala i le feau ma le galuega. Mea lea, o a mea ua aoaoina ai i tatou, ia faamalolosi, usitai, o lo tatou valaauina lena. Fai mai Paulo i le Filipi 4 fuaiupu 9, o mea foi ua aoaoina ai outou, ma outou talia ma outou faalogo i ai, ma outou vaai mai ai ia te au, lona uiga na soifua ai foi le auauna a le Atua, i mea e aoao mai ai le Atua e ala i lana afioga. Fai mai lea o le upu a le aposetolo, ia outou faia ia lava mea. O le upu lena a le afioga a le Atua, le Ekalesia. O a mea ua aoaoina ai i tatou i le valaau paia a le Atua i le feau ma le galuega, ia outou faia ia lava mea. Ona ia te outou lea, o le Atua e ona le manuia. O le Atua a e manao e manuia lou aiga, ia o tatou faia mea ua aoao mai ai le Atua i le feau ma le galuega. Ina ia ia te oe le Atua e ona manuia, ona fememeai lea o le lalolagi. Ua vevesi ma popole vale le lalolagi, a o lo o i ai le filemu o le Atua i totonu o lana Ekalesia. Aisea? Pe a oo ina tatou faia o mea ua aoaoina ai i tatou e le Atua mai lana Afioga. Fuaiupu e 8 fai mai le ausoe o le toe upu lenei, o mea uma ua moni, o mea uma ua tauleleia, o mea uma ua tonu, o mea uma ua mama, o mea uma ua matagofie, ma mea uma ua logo leleia, afai o se isi amio lelei, po o se tasi mea e viia, ia outou manatunatu i ia lava mea. Mea ia ua aoao ai, o mea e lelei, o mea e tonu, o mea e mama, o mea e matagofie, e logo lelei ai le feau a le Atua ma lona finagalo, o mea na le Ekalesia e tatau ona tatou faia. Silasila i le faamatalaga o le Afioga a le Atua. Faatauaina ai lou valaauina. Te maua le muamua Petero 3 fuaiupu e 9. Aua le taui atu le leaga i le leaga, po o le aga tele mai i le aga tele atu. A ia outou faamanuia atu, ina ua iloa o le mea lenei na valaauina ai outou, ina ia maua e outou le manuia. Le mea lea na valaauina faapitoa ai e le Atua oe le Ekalesia, o le mea lea na valaauina faapitoa ai e le Atua lou aiga, o le manaoga o le Atua, ia manuia lou aiga. Mafuaaga na, le valaau paia a le Atua, le Ekalesia, tautuana ma oe lou valaauina. O le finagalo o le Atua na valaau ai i tatou, ina ia tatou manuia. Vaega lona lua lena o le feau, ia atili ai ona faamalolosi i tatou i lo tatou valaau paia mai le Atua, ina ia maua e outou o le manuia. Taua lena o lou valaauina. O le valaau paia e te manuia ai, ina ia i ai lou aiga i faamanuiaga a le Atua e le gata i le olaga nei, aemaise le faamoemoega a tali i le lagi ma le ola e faauma. Vaega faaiu o le lesona, vaega lona tolu, ia atili ai ona naunau e faalogologo i le Afioga a le Atua. A o tatou vaai atu i uiga o le taimi, ua oo mai aso faigata, ua fememeai le lalolagi, ae ou te manao le Ekalesia e te silafia na o le Afioga a le Atua e te maua ai le faamafanafanaga, e te toafilemu ai pe a oo ina e fiafia e te faalogologo i ai ma e faitau i ai. Vaega faaiu la o le feau, ia atili ai ona naunau e faalogologo i le Afioga a le Atua. Epere 2 fuaiupu 1 ma le fuaiupu e 2. O le mea lea e tatau ai ona atili ai ona naunau i mea ua tatou faalogologo i ai. Faalogologo mai i le Afioga a le Atua. E te faafofoga i le upu a le Atua. Fai mai le Afioga a le Atua, le poloaiga ma le aoaoga a le Atua, ia atili ai ona e naunau i mea ua tatou faalogologo ai. Ne i tea ia te i tatou le manuia, ne i tea ia te oe faamanuiaga a le Atua, ina ua tatou le naunau i le upu a le Atua. Aua afai na faamauina le upu na molia mai e agelu, taitasi foi solitulafono ma faalogogata ma oo i ai le taui e tusa ai. Le mafuaaga lena e tatau ona e naunau i le upu a le Atua, e te manino ma e malamalama ai. Aua ne i i ai se tasi o i tatou e soli le tulafono a le Atua, e le faalogo i le upu a le Atua, e faalogogata, fai mai ua faamauina le upu. O le a le upu? Ua i ai le taui e taui e tusa ma le solitulafono, e tusa ma le faalogogata o le tagata i le upu a le Atua. Ae a oo ina e fiafia i le Afioga a le Atua, a oo ina e ai le upu a le Atua, e te maua le fiafia. Fai mai le fuaiupu e 3 o le Eperu le 2, pe sao faapefea i tatou pe a faatamala i le olataga e matuā tele. Le Ekalesia, a e faitau i le Afioga a le Atua, ona e mataala lea, ona e ola faautauta lea. E te le faatamala ma e faalogogata i le upu a le Atua, ma e le maua le olataga. A o le olataga lea fai mai, e sao faapefea pe a faatamala i tatou i le olataga. Ua aoao mai le Afioga a le Atua, le Ekalesia, e faafefea ona e i ai i le ola e faavavau, pe afai o lo o e ola faatamala i le upu a le Atua ma le valaau a le Atua. Mai lea o Paulo ia Roma, Roma 15 fuaiupu e 4. O mea uma foi na tusia anamua, na tusia e aoao mai ai ia te i tatou, ina ia tatou maua le faamoemoe e tupu mai le onosai ma le faamafanafana mai o afioga a le Atua po o tusi ia. Le afioga lena a le Atua na tusia, fai mai ina ia maua ai le faamoemoe. Aoao mai le afioga a le Atua e onosai i mea tiga ai. Faamafanafana mai le upu a le Atua, faalaeiau mai le Atua ia te oe. E popole vale le lalolagi, ma le mautonu le lalolagi, a o lo o toafilemu le tagata o le Atua. Aisea? Leaga o le mea lea na aumai le afioga a le Atua ma tusia mai ai, ina ia maua i tatou le faamoemoega, le olataga tele e mai i le Atua, ma faalaeiau ma faamafanafana mai afioga a le Atua. Ona e maua lea o le malosi, ona e maua lea o le toafilemu i le taimi ma le vaitau ua tatou i ai. Le Ekalesia, le aiga e o le Atua, o afioga ia a le Atua, a oo na e naunau i ai, a oo na e fiafia i ai, e te maua le faamafanafanaga a le Atua, o a lava taimi o lo o tatou ola ma outou soifua ai. Taua o le upu a le Atua, e mafai ona suia ai oe ma au. Fai mai le muamua Peteru muamua 23, ua fanau fouina outou e le o le fua e pala, a o le fua e le pala lava. O le afioga a le Atua lea, ua ola ma ua tumau, e oo lava i le faavavau. Taua lena o le Afioga a le Atua e fanau fouina ai oe ma au. O a tulaga o le soifuaga, e i ai taimi tatou te faatamala ai, e i ai taimi tatou te faatalale ai i le upu a le Atua ma Lana valaau. E i ai taimi tatou te vaivai ai. A o le taua o le Afioga a le Atua e faamafanafanaina ai tatou ma fanau fouina ai oe i le finagalo o le Atua. O le taua lena o le naunau i le Afioga a le Atua. E leai se taimi e sili ma le taua. E leai se taimi e sili na e naunau i le upu a le Atua ma le taimi ua tatou i ai. Taimi faigata, taimi o fita, taimi ua le faigofie le savaliga i le ala. Ae a oo, na atili ona e naunau e faalogologo i le Afioga a le Atua, ona faalaeiauina lea ma faamafanafanaina ma fanau fouina ai i tatou i le finagalo alofa o le Atua. Faamata le Ekalesia, e le o le taua ea lena o le upu a le Atua e mafai ai ona fanau fouina i taua, e mafai ai ona faalototele ia i taua, ma ta sulufai atu iā Iesu, o Ia o le ola e mafai ai ona mapu ai i tatou, o Ia o lo tatou olo, o Ia tatou te saogalemu ai, e na o Ia tatou te ola ai, e na o Iesu e faaolaina ai. Mafuaaga na o le feau o lenei Sapati, vaega muamua, le Ekalesia, a o i ai suiga o le olaga ma tulaga o le soifuaga ua tulai mai, a ia atili ai ona tatou galulue ma le matau i le Atua ina ia faaolaina ai i tatou. Vaega lona lua o le feau, ia atili ona faamalolosi i tatou i le valaau paia a le Atua, e le avea ia faamai ma tulaga faigata o le soifuaga ua fememeai ai le lalolagi, e te faatamala ma e faatalale ai i lou valaau maualuga na valaau mai ai le Atua ia te oe. Le valaau lena ina ia tatou maua ai le manuia mai le Atua. Vaega mulimuli o le feau, ia outou naunau i le Afioga a le Atua. Le aiga Ekalesia, e pau lea o le upu e mafai ona faalaeiauina ma faamalosia ma faalototeleina oe i le feau a le Atua ma le valaau paia a le Atua ma le taimi ua tatou ola ma outou soifua ai. Atili ona e naunau i le Afioga a le Atua, o le upu lea e mafai ona faafouina ma fanau fouina ai oe ma au. O le feau o lenei Sapati, o le faamalosiaga lena i Ekalesia aoao i le lalolagi. Serve God faithfully more than ever for your salvation. Ia atili ai ona galulue a'ia'i ma le faamaoni i le Atua ina ia faaolaina outou. O le a ou faaiuina le upu a le Atua i le tatalo, punou mai outou ao. Lo matou Tama e o i le lagi, faafetai tele i lou alofa ma lou agalelei. E te le o tuulafoaiina lau fanau i lou tausi mai ma lou aoao mai ia i matou i au afioga ma lou finagalo, ina ia lava tapenaina ai pea lau fanau ma lau Ekalesia i aso ma faigata ua oo mai. Matou viia lea o lau afio ona o lau talalelei ma lau upu moni. Faafetai le Atua i au faamanuiaga i lou nuu ma lau Ekalesia e ala mai i lau Afioga Paia. O la matou tatalo le Atua, afai e le o atoatoa ona faalautele e lau auauna faatauvaa, matou te talitonu o lau afio e faaatoatoaina i le faafofoga ma le faalogologo a lau Ekalesia, ina ia saunia i matou uma mo lau afio ma lau valaau paia, ae silisili o le manuia i le lagi ma le ola e faavavau. Faamanuia i le faafofogaaga a lou nuu, faamagalo ni o matou sese, i lou suafa pele Iesu ua matou tatalo ma faafetai atu ai nei. Amene. Thank you. taimi nei o se fuluai mataulaga. Pe faoa le tagata mea a le Atua, a o outou ua outou faoa au mea. A ua outou fai mai, Ni a ea au mea ua matou faoa? Ua outou faoa mea e sefulu ai a outou mea atoa ma taulaga. Ua matua faafanoina outou o le nuu uma lava, auā ua outou faoa au mea. Inā aumaia mea e sefulu ai i a outou mea uma lava i le fale e tuu ai mea, ina ia i ai meaai i lou fale, me i outou tofotofo mai ia te au i lenei mea, ua fetalai mai ai Ieova o au. Pe ou te lē toina pupuni le lagi mo outou, ma sasaa atu le manuia mo outou, ina seia silisili ona tele. Ia viia o Maria Tua, o ia le ai mai. Ieova e lo matou Tama i le lagi, lea ua matou faafoi atu o suluai paia ma taulaga i lau afio. Faafetai mo manuia na sasaa mai ia te i matou i nā vaiaso ua tuanai atu. Faapaia ma faamanuia nei sefuluai ma taulaga. Maua se agaga mo lou Malo i le lagi. Faamanuia mai, faapaia mai Tama, ona o Iesu. Amene. Yes. Faatalofa atu i le tatou aofia o faafofoga mai foi i lenei itula o le Sapati o le Atua, itu e fa o le lalolagi, viia le Atua, Lana Taitai ma le Failautusi ma o ai lava o faafofoga mai. Ia viia le Atua ua mafai ona tatou maua lenei Sapati matagofie. Lau faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e, faafetai i lou alofa ma lou agalelei i itu e fa o le lalolagi o matou faalogo i lenei Sapati i lau feau. O le viiga e foi atu ia te oe, aua o lau afio pule i mea uma lava. E ui lava na le mafai ona matou faatasi i le tino, a ua avea lenei avanoa matou te mafuta ai. Foi lea o lou viiga, faamanuia lau Afioga pe a suesueina, ona o Iesu o le valaau atu ai. Amene. O le feau a le Atua i lenei Sapati ou te faaautuina e faapea, o le manaoga o le Atua Silisili i lana Ekalesia mulimuli. O le manaoga o le Atua Silisili i lana Ekalesia mulimuli. Itu e fa o le lalolagi ua i ai lana Ekalesia mulimuli. O le Ekalesia na valaauina e le Atua ma filifilia ai lou soifua ma lou ola tatou te galulue ai. Aua e i ai le Ekalesia mulimuli a le Atua i lenei lalolagi. O lona finagalo, ina ia mafai ona faaolaina i tatou uma lava. Ou te iloa o le manaoga foi lea o le tatou Taitai Aoao, aua ne i i ai se tasi o i tatou o le Ekalesia Samoa e fano, a ia maua e i tatou le lagi ma le ola e faavavau. O le mafuaaga foi lena na fai ai le tatou lotu, ina ia feiloai i tatou i le lagi ma le ola e faavavau ma e ua maliliu, ma e ua momoe, ma i tatou o lo o feola. Faafofoga ia Timoteo le mataupu e 2 fuaiupu e 3. Aua o le mea lenea, aua o le mea lelei lea, ma le malie i luma o lo tatou Faaola le Atua. O le finagalo ina ia faaolaina o tagata uma lava, ma ia iloa lelei le upu moni. O lona uiga o le finagalo lena o le Atua, ia faaolaina tagata uma lava. Po o fea e te i ai i tua e fa o le lalolagi, e i ai nai o tatou tagata ua maliliu, e i ai foi si maliu o tatou faalogo ai le susuga i le faafeagaiga ia Timona, o lo o tau mai i totonu o Amerika, vagana le faanoanoa ona o le mafutaga ma uso ma uo sa mafuta i aso. Ma e faamaise le Atua i lana auauna. A o le finagalo o le Atua, e i ai lo tatou faamoemoe. Ma o le finagalo o le Atua, ia mafai ona faaolaina i tatou, o e ua maliliu, ma e o lo o feola, ia faaolaina i tatou. Fai mai, fai mai o le manaoga lava lenei o lou loto, o le upu lea a le Aposetolo Paulo i le Tusi o Roma. Le ausoe o le manaoga lava lenei o lou loto, ma lau tatalo i le Atua mo Isaraelu, ina ia faaolaina i latou. O le manaoga sili foi lea o le Aposetolo Paulo, a o talai ai ia le feau a le Atua, o le Aposetolo nuu ese na filifilia e le Atua, ia mafai ona faaolaina uma tagata, faaolaina i le lagi ma le ola e faavavau i le aso e afio mai ai Iesu. O le manaoga lena o le lotu Samoa, po o fea o e lotu ai, po o fea o e nofo ai. Afai tatou te le feiloai i lenei lalolagi, a ia faaolaina o le manaoga sili o le Atua mo lana fanau. Faapea, faapefea ona tatou faafeagai ma le taimi faigata o lo o tatou i ai? O le isi lea fesili taua. Muamua le Korinito mataupu 13 fuaiupu 13, o lenei, ia tumau le faatuatua ma le faamoemoe ma le alofa, o na mea e tolu, sili o na mea o le alofa lea. Faapefea ona tatou faafeagai le taimi o lo o tatou i ai? O mea ia ou te manao e faamamafa. Muamua o le faatuatua, o le tumau, o le tagata tumau. O lenei ia tumau. Lua o le faatuatua. Tolu o le faamoemoe ma le alofa e sili lea. Mea na e tolu o lo o faamatalaina, ia tumau i le Alii. Aua ne i tumau ona o le lotu po o se isi mea, a ia tumau i le Alii lou faamoemoe. Ia mauaa lou faatuatua. Aua ne i avea lou faatuatua e maluelue. Ia i ai le faamoemoe ma le olioli ia te oe i le faamoemoe ua e sauni atu i ai, a ia e sili lou alofa i le Atua, ma ia e maua le alofa o le Atua. Le manao tatou te vaai i mea ia ou te manao e faatauaina. Muamua se o manao tatou te vaai i faailoga o le taimi ua tatou i ai, e taua ai le tumau, faatuatua faamoemoe ma le alofa i le Atua. Te manatu tatou te vaai muamua i le taimi ua tatou i ai. Ia, mau tatou te masani ai. Mataio le mataupu e 24, lona fuaiupu e 6. Faalogo outou i taua ma tala o taua. Aua ne i atuatu vale, aua e ao ona oo mai o ia mea uma, ae le i oo mai o le gataaga. O le vaega mataua lea i o le fuaiupu, aua e tatau ona oo mai. O lona uiga o mea ia e tutupu i le lalolagi ma tatou vaai atu i ai, o mea e tatau ona oo mai, ae le i oo mai le gataaga. Sii le taua i le tasi nuu i le tasi nuu ma le tasi malo i le tasi malo. Na oo mai ai le oge ma faamai ma mafuie. Mulimuli nei lava na maua atu le mafuie i Iapani. Tatou vaai oge i le lalolagi ma faamai faapea ona tatou i ai. Fai mai le Afioga a le Atua, e tatau ona taunuu, e ao ona taunuu o nei mea. O lona uiga, o mea ia ua tatou vaai, ua uma ona aoaoina ai lou soifua ma lou ola, o misiona uma tatou te faalogo ai, ma aoaoina ai oe, ma ua amata nei ona faataunuuina. Na tatou vaai ai ai ma amata ona taunuu ma taunuu, a o lea ua amata ona sosoo mai. Aisea? Ua tatou latalata i le itula ma le taimi. Tatou vaai i le lalolagi, o i inei i Ausetalia i mala faalenatura, lea ou te le i mamao atu ia mu o Ausetalia. Te iloa le mea lea sa matou nonofo ai, ma o lea matou te nonofo ai nei, e asu faasoloatoa. O le po, e asu, e luga o taavale, taatia ia loi afi. E asu faasoloatoa, mu faasoloatoa ia Ausetalia. Aisea? Fai mai e tatau ona oo ia mea, o mea o lo o tau mai le Afioga a le Atua. Aisea? O mea e tatau ona oo mai. Ua amata foi ona toe foi mai le manu lea o le se akelise, lea na oo ai mala i totonu o Aikupito ma aiga ai lau o laau ma mea totou uma i totonu o Aikupito. Ua amata foi ona toe oo mai lena faamai. O le manu lea e create ai le oge. Aisea? O le se akelise na te aia i le aso e tasi, piliona ia se akelise na te aia mea ai e tagata e 30 ma tupu afe i le aso e tasi. E mafai e le manu lea ona ai uma mea ai e oo i lau o laau, o vao e aai ai povi, o faatoaga, mafua ona oo mai oge. Sa i ai le oge i totonu o Aikupito. A o lea foi ua amata ona toe i ai le oge i le 2018, na amata ona faasolo mai ai le oge i Afelika. Ua oo mai, e oo ia Ausetalia, o lo o taumafai foi Ausetalia pe faafefea ona tape le manu lea. Oge! Tatou oo foi i le faamai. Lea e i ai le faamai lea ua alu nei i le lalolagi. 800,000 tagata o le lalolagi ua aafia i le taimi lenei. 37,000 tagata ua feoti. E leai ni tagata na manatu e faapea le vave o se a foi lea o se faamai o le a oo mai. Na o le 3 masina talu ona taunuu mai, lea o le a amata le 4 masina talu ona taunuu mai lenei faamai. A o mea ia tatou te iloa ai le taua o le manaoga o le Atua mo oe ma au, ia faaolaina i tatou. Aua e mafai e mea ia ona oo mai ona faavaivaia lou faatuatua. Ua uma ona talaiina i tatou, sa talaiina foi i tatou e i ai le taimi tatou te le mafai ona mafuta. Fai lava le lotu a le aiga ia, lea ua amata ona tatou oo ai. Ua le mafai ona tatou faatasi i Matagaluega, ua le mafai ia region, ua le mafai local church, ua le mafai, e oo lava i se OST ua le mafai. A o lea ua oo atu i lou aiga na o oe. A ua faamatala mai i mea ia uma na aoaoina i tatou, ma ua uma foi ona faamatalaina i le taimi, e i ai le taimi e oo mai ai, lea ua amata ona oo mai. 37,000 tagata. O le tala a le tasi tagata atamai, lea o lo o faasalalau lelei i luga o le TV ma le news, e faapea e 60% o le lalolagi e aafia. Afai o le population o le lalolagi lea e i ai nei pe 10 piliona, lona uiga e 6 piliona tagata o le a aafia ma maliliu ai, 4 piliona e totoe mai. 60%! Afai o le Ekalesia Samoa lea e i ai o lona aofai e a foi lea e 1,000 tagata, o lona uiga e 600 tagata e maliliu. Afai e 10,000 tagata o tatou o lo o i ai, o lona uiga e 6,000 tagata e maliliu. Afai e 5,000 le aofai o le tatou galuega aoao o le lalolagi, o lona uiga e a foi lea e 3,000 tagata e maliliu. Ua uma ona faamatalaina mai e le Atua. Fai mai le Tusi o Faaaliga e 2/3 e a foi lea e oo mai ai faafitauli, o 2/3 e tatau ona maliliu pe a oo mai faafitauli faalenatura. Tusi o Faaaliga ua faamatala mai. Ae ua uma ona faamatala mai le Tusi Paia ia te i tatou ma aoaoina ai tatou. Le lisi lea o le lalolagi o lo o i ai, ma mea o lo o tutupu mai i le lalolagi. Tonu Amerika seia oo mai Italia, Spain, e oo ina i Australia, o lo o tau fai e tafiofi le faamai. 38,000 tagata ua maliliu already. A o lea lava e alu i aso uma. 800 tagata e maliliu i lea aso ma lea aso. Faafofoga le Afioga a le Atua, muamua Tesalonia, ua uma ona aoaoina ai tatou. Le aso tausaga, le aoga na ou fai atu ai ia te outou, ona ou tusi atu ai ia te outou. Aisea? Ua outou iloa le lava o le aso o le Alii e pei o le gaoi i le po, faapea ona oo mai ai. Aua ua a latou fai ane o loo filemu, o le afaina, na oo lea ia te i latou le fano faafuasei. Se ua uma ona faamatalaina e le Afioga a le Atua. Mai a latou fai ane o filemu, faafuaseia lea. Ae ua uma ona aoaoina ai oe ma au. Taua la le vaega lea o le mau. Fai mai faapei o le fafine faatiga. Faatiga le fafine a fanau mai, latou te le sosola ai lava. O lona uiga, o le a le uiga o lea? Tatou te le iloa le aso e afio mai ai Iesu. A o le faatiga o le fafine a fanau mai, e amata au tiga malie mai le manava o le tina, pe a ona sa fanau lana tama. Seia oo ai ina soo mai. E faapena le ata o lo o i ai. Ua aumai mala ma amata ona tiga, tiga o mala, faamai, oge, ua amata ona saputu mai. Lea ua tatou vaai ua latalata mai, ua vave mai. O le fesili, o afea e afio mai Iesu? E le iloa e se tasi. A ua tatou iloa, ua faatiga le ua amata ona tiga le lalolagi. Tala a le tasi tagata, 2/3 o le lalolagi e maliliu i le faamai lea e sau nei. E faafefea pe a oo mai le faamai ma maliu ai se isi o lou aiga, lau ekalesia. Mata ea e mafai ona i ai lou faamoemoe i le lagi ma le ola e faavavau. O le manao lea e faamanatu ma faamalosia i tatou e tusa ma le tatou feau. O le mea muamua, ia tumau i le Alii. O le feau lena i lenei Sapati, tumau i le Alii. Ia malosi lou faatuatua ia mauaa. Ia mafai ona i ai le faamoemoe ma ia olioli le faamoemoe o saunia o le sili o mea uma o lou alofa i le Atua. Vaega muamua, ia tumau i le Alii. Tumau i le Alii. Faafofoga le Afioga a le Atua. Ua ou fai atu nei mea ia te outou, ina ia tumau ai lo outou olioli. Ia tumau ai lo outou olioli ia te outou, ia atoatoa foi lo outou olioli. Ua uma ona faamatala mai e le Afioga a le Atua, ona leai lea o se mea e te fefe ai, ma ou popole ai. Aisea? Ua uma ona faamatala mai, fai mai ua faamatala mai mea ia, ina ia mafai ona faatumauina ai oe ma au. So o mea ia e tutupu i le lalolagi, o le ata ua aumai e le Atua e faamatala mai ai le taimi o tatou i ai, ina ia mafai ona tumau oe. Tumau lou fiafia i le Alii. Tumau lou fiafia i le galuega a le Atua. Faafofoga i le isi mau. Ioane Mataupu 15 fuaiupu e 5. O au nei o le vine, la outou o le tumau ia te au. Ma au ia te ia, o ia lava e fua tele mai. Aua e le mafai e se tasi ona fai o se mea e tasi, pe a au le i ai. O le la ua faamatala auiliili mai. O le a le tumau i le Alii? Tatou te le mafaia ona manumalo, tatou te le mafaia se mea e tasi, pe afai na o oe. Sa fai tatou sauniga a le Ekalesia i le Matagaluega. Uma atu tuu atu i region, tuu atu i local church, tuu atu i region, ina ia mafai ona mafai ona maua le mafutaga e faamalosia ai oe. A o lea ua tuu atu ua le mafai OST, ua tuu atu i aiga. O le manaoga o le Atua, tuu lou aiga i le Alii. Tumau i le Alii. Tumau i lana faaolataga. Ke o le mea sili ona taua i le tagata ma o ia fai ai lau filifiliga e sili atu ona taua o lou va ma le Atua i totonu o lou aiga. O le va o oe ma lau fanau. Faalatalata mai le aso Lulu, le afiafi ma le taeao, i le Sapati, faavaega a Sapati, faafeiloaiga a Sapati. Ua na o oe ma lou aiga. O le manaoga o le Atua ia e tumau i le Atua. Tumau i le Alii, fai mai Iesu, e le mafai e outou se mea e tasi, pe afai ou te le i ai. O lona lua, tumau i lana afioga, lana upu moni. Tumau le upu moni a le Atua. Tausiga o lona Sapati. Tumau le tausiga o lona Sapati. Lau sefuluai ma lau taulaga, mea ua aoaoina ai oe i le upu moni a le Atua. Tumau ia Iesu ma lana mea, na ua tatou silafia mea e tolu e tau o le upu moni. Tumau le Sapati, tumau le Tulafono a le Atua, tumau le upu moni, tumau le faamaoni. Tumau i lana afioga, fai mai, ua uma ona faamamaina outou i le upu na ou tautala atu ai. Tagata o le lalolagi latou te le iloa le afioga a le Atua. A o oe ma au na aoaoina oe i le afioga a le Atua ma lana upu moni, ina ia mafai ona faatumauina oe. O lona tolu, se i tatou faitau le mau lea. 2 Timoteo le mataupu e 2 fuaiupu e 9. Ona o lea ua tigaina ai au, ua oo ina noanoatia au i le upu a le aposetolo o Paulo, peiseai o se pagota, a o le afioga a le Atua, e le noanoatia lava lea. Tou te silafia ua leai ni tatou lotu a Matagaluega, ua leai ni lotu a tatou Ekalesia, ua leai ni lotu a OST, ua leai ni lotu a Region, a ua oo mai i totonu o tatou aiga. O le manaoga o le Alii, tumau i le Alii, tumau lana upu moni. O le a le taua o le upu moni? O lana afioga. E mafai ona faamalosia ai oe. E le mafai e se isi ona toe alu atu ma toe lauga i totonu o lou fale. A o lana ia lana afioga, na noanoatia le aposetolo Paulo, tusi lea ia Timoteo, toe 6 masina ona fasiotia lea o ia. Tusi mulimuli lea na ia tusia o le tusi o le 2 Timoteo, le mataupu lea e 2 Timoteo. Fai mai na tusia le aposetolo Paulo, fai mai a? Fai mai ua noanoatia au, pei o se pagota, a o le afioga a le Atua, e le mafai ona noanoatia. Na ia ua autafa le pelu a le Atua, ua aoaoina ai oe, ina ia mafai ona e tumau i lana afioga, tumau i lana ekalesia. Tele taimi e faagaeetia ai lau auaunaga. Nisi tagata na fai mai, se ua ta fia lotu i le taimi lenei. Ae sa maua le avanoa e lotu ai, ae le i lotu. Sa faatamala i le avanoa na lotu. Ae la ua toe fia sau i le lotu ina ua leai ni lotu. O le manaoga la o le Atua, ia e tumau lana ekalesia. Leaga e i ai le ekalesia a le Atua. E ui ina le mafuta ni tatou lotu o faia, a o lea e run lava le ekalesia a le Atua. O lenei, le ausoe, muamua le Korinito mataupu fai mai, ia outou tumau ma le le faagaeetia, aua ne i avea mea ua sau o le olaga, aua ne i avea luiga, aua ne i avea le leai o se mafutaga a le Ekalesia. Leaga o aso ua tatou i ai o aso valoia, a o le Afioga i le Atua tumau ma le le faagaeetia, ia alualu pea lo outou faamalosi i le galuega a le Atua, a le Alii ma le le aunoa. Nei ua outou iloa, e le o se mea faaleaoga lo outou tautiga i le. O le upu lea a le aposetolo Paulo i le Ekalesia i Korinito, ia alualu. Fai mai le aupele, ia outou tumau, aua ne i faagaeetia. Lona uiga tumau lana Ekalesia, ia alualu pea la outou galulue i le Alii ma lana Ekalesia. Tumau le Ekalesia a le Atua, te galue ai. Galuega o le Mataupu 27 fuaiupu 31. Ua fai atu Paulo i le taitai o le toaselau, o tagata tau, afai e le tumau i latou na i le vaa, e le mafai ona faaolaina. Fai mai le Afioga a le Atua, tumau i le Alii, aua ne i faagaeetia, ia alualu, tumau i le vaa. Leaga e i ai le Ekalesia a le Atua na ia filifilia ma ia valaauina. Le Ekalesia mulimuli a le Atua na te avea le feau mulimuli a le Atua. Ua tatala mai avanoa i Samoa i lea mea ma lea mea e ave ai lana feau. Ua aumai e le Atua le feau i le taimi mulimuli, le feau o lona Sapati, le feau o le pau o Papelonia, le manufeai ma lona faatagata, ma le Aso Sa ma aso faapaupau. Le feau mulimuli a le Atua ua aumai le agelu lona fa. E a? Tumau lana Ekalesia. Fai mai le Afioga a le Atua, ai se tasi e tuumuli atu ma le vaa ina ua malaga i latou, malaga mulimuli lea a Paulo e alu i Roma, na ua falepuipui o ia. Na ua malaga lea ona osofaia lea o le vaa e le matagi taua o le Eutuko. Galuega lea o le mataupu e 27 lea e faamatala ai. Fai mai ua tuumuli ifo isi tagata ma tago atu mo mea o vaa faaola, foliga mai o le a sosola ma o ese ma le vaa ma sosola atu i se isi mea. Fai mai le aposetolo Paulo, aua ne i i ai se isi o outou e oo i vaa e feosoi, ese ma le vaa. E i ai le vaa o le faaolataga, e i ai le Ekalesia a le Atua, na te aveina lana feau mulimuli. Aua ne i avea faafitauli, aua ne i avea luiga ma mea e te tuumuli ai ma lana Ekalesia. Tumau le vaa, le Ekalesia a le Atua. Ua filifilia ma valaauina ai tatou, o le feau mulimuli e fai ma molimau. Ona afio mai lea o lo tatou Alii. O le vaega lona lua o le feau e taua na fai mai ia mauaa ia le faatuatua. Lona uiga, o le faatuatua ia mauaa. Vaega muamua ia tumau i le Alii. O le vaega lona lua, ia mauaa le faatuatua. Ia aua ne i avea faafitauli ma mea ua tulai mai, ma mea e maluelue ai lou faatuatua. Ia nofo mau Keriso i outou loto i le faatuatua, ma ia mauaa outou ina ia faavaeina i le alofa. So o se laau lava e maualuga lana tupu, tele foi ona aa. So o se laau e malolosi ona aa, e maualuga foi lana tupu. E ala ona maualuga lau tupu faaleagaga, e ala ona malosi lou ola faaleagaga, ma laulauā le ola faaleagaga, ona o le mauaa o le faatuatua. E a? Ona o le mauaa o le faatuatua. Petelo mataupu 11 fuaiupu 1, aua o le faatuatua o le faalagolago lea i mea. Faamoemoe i ai o le mautinoa o mea e le o vaaia, o le mau masani. A o le fesili, o mauaa lou faatuatua? O i ai ni aa o lou faatuatua e mafai ai ona taofia oe i faafitauli? Taofia oe i lana Ekalesia, ona e tumau ai? Na o le faatuatua e mauaa. Petelo mataupu 11 fuaiupu e 6 le mau tagata masani. Leai se faatuatua e le mafai ona fiafia mai. Lona uiga, e inoino le Atua i le tagata e oo mai faafitauli, ua leva ona faalogo i le feau, ua leva ona ia iloa le feau a le Atua, ae leai ni aa. Mai le Afioga a le Atua ua leai ni aa, ua faaletumau. Vave ona mavae lona faatuatua. Aisea? E leai ni aa e mauaa ai, e mafai ona tumau ai. E i ai le tala foi lea i le Mataio mataupu 13, fatu lea na pau. E i ai le fatu lea na pau, fai mai na pau i le a foi lea i le pau i le eleele o i ai le papa. Ona fai mai lea o le Afioga a le Atua, ona susulu mai lea o le la, ae ona ua leai ni aa, faaletumau. Aisea? Fai mai a leai se faatuatua e le mafai ona fiafia mai le Atua ia te i tatou. O le manaoga o le Atua ia mauaa lou faatuatua. Fai mai ua susulu ifo i ai le la, Mataio le 13, la e faamatalaina ai, ona magumagu ai lea. Aisea? E leai ni aa e faaletumau. Ia mauaa lou faatuatua. E i ai ni mafuaaga e mafai ai ona le tumau le faatuatua ma le faamoemoe. E i ai ni mafuaaga e le mafai ai ona tumau. E i ai ni mafuaaga e le mafai ona e tumau lou faatuatua. E i ai ni mafuaaga e mafai ai ona le mauaa lou faatuatua. Manao le tatou. O le mea muamua, o le tagata foi lea e faaleiloga. Tusi lea o Iuta mataupu muamua fuaiupu e 4. Fai mai aua ua o atu nisi faaleiloga nisi o tagata. Leva foi ona muai tusia o i latou ia oo i le lava faasala. Faalematau i latou, ua liua i latou le alofa tunoa o le Atua i le faamataitu, ma ua latou faafitia le Alii e tasi o le Atua. E i ai tagata na omai e oi, o le mau lea faamatala, e faamatala ai le mea lea o le tagata faaleiloga. Aisea? Le Iuta lava lea le fuaiupu e 3, fai mai, ou te fia faamanatu atu foi ia te outou, o mea na latou iloa anamua, na faaolaina e le Alii le nuu uma mai Aikupito, ae mulimuli ane, ua faaumatia e latou, faaumatia e ia ina ua le faatuatua. E i ai se mafuaaga e leai ona foi lea ona le mauaa lou faatuatua. Tagata faaleiloga. Malaga mai oe i Aikupito, e fia oo i le nuu o le folafolaga. Folafola i ai e le Atua le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli. Ae fai mai le Afioga i le, ou te manao e faamanatu atu ia te outou, o e na le oo i le nuu, na faaolaina mai e le Atua mai Aikupito ma mai le sami ulaula oo mai Katesa Panea. Faafoi e le Atua ma faaola mai e le Atua, faapalasi mai e le Atua le manai ma fafaga ai. Uma na aai e le manai, feinu le vai. Savali le sami ulaula, vaai ma vaai i le gata apamemea ma ae i ai nisi o i latou na fasioti e le Atua, fasioti, fasioti. Aisea? Mulimuli ane ua fasiotia e le Atua tagata uma i luga atu o le 20 se vagana Kalepo ma Iosua. E le i oo i le nuu o le folafolaga. Aisea? Fai mai e faaleiloga. Tou te iloa o le mafuaaga lea e alai ona faavaivaia lo tatou faatuatua ma le mauaa lou faatuatua, auā afai e te faaleiloga ma ou faaleiloga, e le mafai ona mauaa. Le isi mea lea lona lua ou te manao te vaai, e mate le faatuatua pe a le galue. Tagata valea e Iakobo mataupu e 2:20. Te le fia iloa ea, mate lava le faatuatua pe a le galue. E le o tau amiotonuina ea Aperamo i galuega, ina ua ia avatua e ia lona atalii o Isaako, Isaako lona atalii i luga le fata faitaulaga. Tou silafia e tau amiotonuina le tagata i galuega. E mate le faatuatua pe a le galue. Aperamo na ia taua o ia o le tamā o le faatuatua, auā na ia avatu lona atalii. O lona uiga, e faapefea ona le mauaa lou faatuatua faaleiloga. Lua, le galue, mate, leai se sacrifice. A o le faatuatua ola ma le faatuatua mauaa, e sacrifice. Aperamo na tau amiotonuina i galuega o le faatuatua. Auā e a? O le faatuatua ola na ia avatu lona atalii e fai ai le taulaga. Faitau le tusi lea o Epero mataupu 11, fai mai na manatu Aperamo e aumaia lava e le Atua se tasi e sui ai. O le isi lea mea lea ou te manao e te vaai ai, e mate le faatuatua pe afai e faafiti i puapuaga, pe a tutupu puapuaga. Matea mataupu 13 fuaiupu e 21 lea na ou faamatalaina. Ua leai ni aa ia te ia. Ua faaletumau ina ua tupu le puapuaga po o le sauaga ona o le upu, ona tausu ai loa lea o ia. E i ai le tagata e lelei lana alu i le lotu pe a lelei mea uma, pe a fiafia, pe a manaia, ae a oo loa ina i ai puapuaga, ona tausu ai lea. Ona le fiafia lea. E le manao e kousu lana fanau i ni puapuaga. E i ai foi isi matou team lea na avatu nei i fea foi lea i Samoa. Naunau nisi, se i vave aumai nai tamaiti e feagai ma puapuaga. E tupu loa le puapuaga ona amata lea ona tatou iloa, i ina e test ai lou faatuatua. Pe o oe o se tagata e tumau, pe o oe o se tagata e mauaa. Faafetai i le alofa o le Atua ua omai nai fanau na avatu i Samoa ma tatou maua le fiafia. Ae i ai se taimi, ma ou te iloa ua latalata i ai, e tofotofoina ai oe pe a tupu le fanau ni puapuaga. Pe a tupu mai lou aiga le puapuaga. E i ai le tasi tagata i Niu Sila na ou faalogoina ua alu atu lava i le lotu i May Road i tausaga ua mavae. Fai mai lana tala na fai lana molimau, ina ua pasi le sekulusia lona atalii, sa fai le suesuega o le sekulusia i Niu Sila. Na ou fai atu i le Atua faapea le molimau a le tagata, a le pasi le sekulusia a lou atalii, te le toe lotu. Ia afai e le pasi ma maybe o le le lelei o le tamaitiiti ia. Ae o le a le mea o le a e tuuaina ai le Atua? Pe a tupu le puapuaga, pe a i ai faafitauli ona tatou faapea ane lea, faafiti le Atua. Aisea? E taua ona mauaa. Mauaa lou faatuatua. Leaga e i ai le taimi e i ai ai puapuaga i le Ekalesia, ia te oe, o lau fanau. E oo mai ma latalata mai, tatou vaai ai i le taimi. Tatou te le iloa po o isi o tatou e maliu ai ma oti ai. Lea ua ou faalogo ua maliu si faifeau o Timona i Amerika. Ua i ai puapuaga, a o le fesili, mata e mauaa lou faatuatua. Mata e mauaa ina ia mafai ona tumau. O le isi vaega lea lona tolu o le tatou lauga, ia olioli e i ai lou faamoemoe. Pei ona ou fai atu o lea ua maliu si faifeau lea i Amerika. Ae e i ai le faamoemoe. Afai e leai so tatou faamoemoe, lona uiga, ua sili lo tatou malaia. 2 Mataupu 12 ma Fuaiupu 12, ia olioli le faamoemoe, ia onosai le puapuaga, ia finafinau le tatalo. Te manao e faamanatu ia te oe aso o e laitiiti. Ua e iloa o le a e sau i Niu Sila. Lou faamoemoe e te sau i Niu Sila, sou fiafia. Aisea? Lou faamoemoega e te lele i Niu Sila. Ua e oo mai foi i Niu Sila, ua e fia sau i Ausetalia. Lou faamoemoega. Tatou uma e look forward i se mea e te faamoemoe i ai, ma e olioli ai. A o le faamoemoega sili o le fanau a le Atua, ua folafola mai o le lagi ma le ola e faavavau. 2 Mataupu e 4 pei ona Fuaiupu 17. Pei ona tusia, ua ou tofia oe e fai ma tama o nuu e tele i luma o le Atua, le na e faatuatua i ai o le faaola i e ua oti, ma le na te valaauina mea ua leai peiseai ua i ai. Le faamoemoe o Aperamo na i ai. I lava e le i vaai o ia i lona atalii, e le i vaai i lana fanau faatumuina ai le lalolagi, ae fai mai, na ia fiafia i le faamoemoe, na ia faatuatua ma ua faamoemoe. Fai mai a, e leai se mea ua faamoemoe i ai, ina ia avea o ia ma tama o nuu e tele. Fai mai na ia faatuatua ma le faamoemoe, a ua leai se mea faamoemoe i ai. Lona uiga, o lona faatuatua e ui lava e le i i ai se mea ua vaai atu i ai, ae sa faamoemoe lava o ia i le Atua. Sa i ai lava lona naunautaiga, 70 tausaga na valaaulia ai, ma alu ai i faafitauli e tele, 100 tausaga faatoa faataunuu lona faamoemoe i lona atalii. Lea na ia faatuatua ma auauna ai ia te ia i nuu folafolaina, ina o fai ma tagata ese sa nofo i faleie Atoa ma Isaako ma Iakopo, o e na tofia faatasi i lea lava mea folafolaina. Sa folafola i ai e le Atua le faamanuiaga ia Aperamo i lona atalii. Ae fai mai sa 30 tausaga faatoa faataunuuina. Na oti i latou uma, faafofoga le sooga o le fuaiupu. Na oti i latou uma lava o faatuatua, e le i maua le mea na folafolaina. O lona uiga e le gata o le faamanuiaga i le tino la e na vaai ai Aperamo, a o le mea sili lea na vaai i ai, o le faamoemoe i le ola e faavavau. Ua iloa atu foi e i latou ae mamao, ua mautinoa foi, ua latou talia ma le fiafia, ma latou tautino tagata ese i latou maumau i le lalolagi. Matua i ai se fiafia i lou faamoemoe, olioli i lou faamoemoe. Roma lea mataupu 12, fuaiupu 12, olioli i le faamoemoe, onosai le puapuaga. E mafai ona e olioli ai, leaga e i ai lou faamoemoe, e te le o faamoemoe o le lalolagi, te le o faamoemoega o tupe, te le o faamoemoega o mea ua e vaaia. A lea ua e vaai atu ai, e leai se faamoemoega i lenei lalolagi, a o le faamoemoega sili o le lagi ma le ola e faavavau. Iosua mataupu e 14 fuaiupu e 7. Sa 40 ou tausaga ina o auina au e Mose le auauna a Ieova Katesa Panea e asiasi i le fanua. Ona aumai ai lea i le upu e tusa ma lou tofi. Tou silafia, tagata lea o Kalepo, fai mai na auina e le Atua. A ua oo nei ua latalata i le nuu o le folafolaga. Ona faamanatu lea e ia le folafolaga lea a le Atua na fai atu, le upu a le Atua na fai ia Mose. Leaga o le tagata na i ai lona faamoemoe. Tou silafia tagata uma na omai i totonu o Aikupito, na omai uma lava ma le faamoemoe, fia oo i le nuu o le folafolaga. Na o Iosua ma Kalepo, tagata e ova atu i le 20 tausaga na oo i le nuu o le folafolaga. A o tagata uma e ova atu i le 20 na feoti uma i le vao. Aisea? Tagata lea o Kalepo o le tagata na i ai lana faamoemoe, na ia le fefe ai ina ua faafeagai ma au a nuu na latou tuaoia sa Kanana, fanua o sa Anaki. Numera mataupu 14 fuaiupu 24. A o lau auauna o Kalepo o le upu lea a le Atua, o ia te ia le loto e ese i le loto, na ia matua mulimuli mai ia te au, o le mea lea ou te faaoo atu ai ia te ia le nuu na ou fai atu ai e fai foi lea ma lana fanau. E i ai le faamoemoega o Kalepo e fia oo i le nuu o le folafolaga, Kanana, le nuu filifilia o le Atua, e tafe ai le suasusu ma le meli. Tagata uma e ova atu i le 20 e leai se isi na oo, na o Kalepo ma Iosua. Aisea? Tagata na olioli i le faamoemoe. Ina ua numera le 13 ina ua fai atu ia Mose, o e vaai le nuu o le folafolaga. 40 po ma ao na o ai, toe foi mai. Fai mai ua faanoanoa le nuu o le Atua. Aisea? Ua latou talaleaga mai, a o Iosua ma Kalepo na ia fai atu Kalepo, o tatou o. Fai mo i tatou. Tagata na ia look forward, na ia olioli i lona faamoemoe, na i ai le faamoemoe, fai mai tatou te manumalo. O le a le mea na faia e le Atua ia te ia? O lenei e tuu mai ia te au lenei mauga. Na ua oo lea i le nuu o Kanana. Talai mai ai Ieova ia le aso, ua au faalogo oe i le aso, sa i lea mea o Saanaki, ma ai e tele o nonofo ai Olo. Afai e iai ia te au Ieova, ona mafaia lea, ona ou tutuli latou, pei ona fetalai mai ai fetalai mai ai Ieova. 40 tausaga tuanai, ua oo i le nuu lava lea o Kanana o lo o i ai lava Saanaki, fai mai le luiga na avatu, tagata ua i ai lona faamoemoe. Mai lana luiga na avatu, a Iosua, mai ia te au le nuu lea na fefefe ai le nuu. Le aai o Saanaki, a mai e fai ma ou tofi. Tagata e i ai lona faamoemoe. Na ia fiafia i le aai e fai ma ona tofi. E ui ina ua maliliu i latou e na fefefe, ona faamanuia lea o ia Iosua. Ua ia avatu foi Heperona ia Kalepo, le atalia o Iefune e fai ma ona tofi. Tou silafia outou e fanau a le Atua. Mo le tagata e i ai lona faamoemoe, e olioli le faamoemoe. Na sau mai Isaraelu mai Aikupito e fia oo i le nuu o le folafolaga. Na oo! Aisea? Na ia lui le fanau a le Atua. Na ia olioli lona faamoemoe. Na i ai le faatuatua. Na ia tumau i le Atua. Fai mai le Atua, na o Kalepo ma Iosua. A o Kalepo, ou te matua fai ma ona tofi. Tou silafia le nuu lea o Heperona, le aai o Tavita. Ae oo i ai le nuu paia, o lo o faafeagai Heperona ma Ierusalema. Le nuu na filifilia e le Atua, fai ma aai o Tavita. Faafofoga i le tusi lea o Korinito, 1 Korinito mataupu 19, 15 fuaiupu, afai e gata i lenei olaga, mea tatou te faamoemoe ai ia Keriso. Sili lo tatou malaia i tagata uma lava. Le faamoemoega ua valaaulia ai tatou. Tou silafia le mea na ala ai ona tatou omai i le lotu Samoa. Na i ai lo tatou faamoemoe. O le lagi ma le ola e faavavau, saunia e le Atua mo i tatou. Na ou alu atu i May Road i tausaga mavae o laitiiti. Te manatua le lauga muamua a le faifeau, Pastor Willie. Na ia lauga ai i le oti o Matalega, tina o Olano, faifeau lea ua maliu. Me avea ai le feau a agelu toatolu, te le i malamalama ai, o laitiiti. Toe lauga o ia i le Sapati lava lena i le alofa, ou te le i lotu. Pau lava lena o le lauga na ou faalogo ai na ou talia ai le feau a le Atua. Aisea? E ese le feau o le alofa o le Atua. Aua te i tatou lena faamoemoega, pe o se taula o le agaga, e le matosina i talaatu o le ipuipui. Ua leva ona maliliu nisi ona amata mai le Ekalesia, o lo o soifua nisi. Tele tagata na ui vanu ma faafitauli, nisi na maliliu i galuega a le lotu. Ae afai e gata lenei olaga mea tatou te faamoemoe ai, ua sili lo tatou malaia. Ua i ai le faamoemoe pei o se taula o le agaga. Tatou auauna mai le Atua i tausaga e fia. Malui oe, fia tiga na e uia ai. Fai mai ua ia te oe le faamoemoega. Te olioli ai le faamoemoega. Te look forward i ai. Le faamanuiaga e manuia ai. Afai e te alu i se mea ae te le look forward i ai, se manu e ua leai sou faamoemoe. 24, 48 ma le 49. Ae afai fai ifo le auauna leaga i lona loto, faatuai mai le Alii. Fasi ai lea e ia i ona uso. Auauna ua ai foi ma inu faatasi le uaina i ona. Afai e te fai ane ua faatuai mai le Alii. Afai e te faatamala, afai e gata i le olaga lenei lou faamoemoe, e i ai le tala lea e faamatalaina soo e le faifeau. E i ai le tagata fai mea malie, ua fai ana mea malie i luma o le tupu. Mai lea o le tupu, manaia ua ta fiu e ata i lo ta aso fanau. Avatu le meaalofa lea mo oe. O le mama e tuu i lou lima, ae maua se tagata faavalevalea ona toe tuu lea i ai. Ua alu tausaga o fealuai le alii fai mea malie ma ua faalogologo lava le ote o le tupu. Sili atu lea ma toe foi mai ma fai atu le tupu, tupu e. Faalogo tigaina lou gasegase, ua e sauni e te oti? Leai. Ua e sauni e te oti? No, ou te fefe e oti. Tago lea o le alii ma sii ane le mama na aumai e le tupu. Fai atu, ua toa maua i se tupu e sili ona faavalevalea. Tuu atu le mama lea i lou lima. O oe o le tupu. Na maua mea uma, ma e maua le fiafia, ma e maua le oloa, ae ua oo ina e oti e te le i saunia. E gata i le olaga lou faamoemoega. Fai ane le tagata valea i lona loto le auauna leaga, e faatuai mai le matai, ona ia faatamala lea i le avanoa. Ae paga lea o lo o i ai le alofa o le Atua. Sili lava le alofa i lenei alofa e tuuina atu e ia lona ola. Tou silafia, o le taua ia o le upu lea a le Afioga a le Atua. Le isi alofa e sili le alofa, po o le a lou alofa i lou toalua ma lau fanau, sili lava le alofa o le Atua. Tala lea i le tusi o Luka mataupu 15 fuaiupu e 20. Tulai ai lea o ia, ua alu atu i lona tamā, le ui'i faamaumauoa. Ua ia manao atu foi, ua iloa mamao atu foi o ia e lona tamā. Ona mulimuli mutimuti vale ai lea o lona alofa. Momoe atu, ua fusi ia te ia, sogi atu ia te ia. Le ui faamaumauo manatu e toe foi, o le manaoga lava lea o le Atua. Po o le a le faafitauli o lo o e i ai, po o fea o lo o e i ai, po o le a le mafatiaga, po o fea o lo o e seei ai, o le manaoga o le Atua. Ia e faapea ane, te fia foi i lou aiga, fia foi i lou tamā. Afai foi e alu ese ma le ekalesia, ou te fia foi i lana ekalesia. Ua vave mai le taimi, fai mai ua sau i lona tamā, o le Atua e, po o le a lava, po o le a lou leaga, po o le a lou leaga. Me ua momoe atu le tamā, ua leva ona faatali. Fusi ia te ia, ofu palapala ma le uu. Fia tausaga e le o faamalu ma le taele. Sa lopala faatasi ma puaa, ma aai ma puaa. E mutimuti vale le alofa o le tamā. Le ekalesia, mutimuti vale le alofa o le Atua. A ua fai mai le atalii, lou tamā e, ua ou agasala i le o le lagi atoa ma ou luma. Aua le toe aoga o tau au o sou atalii, ae ia avea au au auauna. Manaoga lava lea o le Atua mo i tatou. Ia tatou foi mai ma le loto ua nuti momoia. O le alofa o le Atua e le faatulagaina. O le fesili lea, o le a lou alofa ma lou alofa i le Atua? Tou silafia ina ua oo mai faafitauli lea, o i ua measure ai, po ua fua ai, o le a lou alofa i le Atua? O le a lou tumau i lana upu moni? O le a lou malosi mauaa o lou faatuatua? O le a le olioli o lou faamoemoe? Fai ane lea o le tama i lana auauna, aumaia se ofu tatapuvae aupito lelei. E vaai i le ofu ua aumai. Tafao, tafao, le malosi o le alofa o le Atua. Faaofu ia te ia, tuu atu se mama i lona lima, faasee atu ona seevae. Fai mai lea, aumai e ia se tamai povi peti, fasi, tatou fiafia ma olioli. O le alofa o le tama e uiga ese. O le alofa o le tama e tumau. O le alofa o le tama po o fea e te i ai, o le manaoga o le tama, toe foi mai, toe foi mai. E manao le Atua e paleni, ia e alofa ia te ia ma le loto atoa, aua o le Atua o le alofa lava ia. Fai mai le tasi tagata ia Iesu, Iesu e, a se mea ou te faia ia o maua ai le ola e faavavau? Tala Iesu, ia e alofa atu i le Atua ma lou loto atoa. Manaoga o le Atua ia e foi mai i lona aiga. Aisea? Ia faaolaina i tatou le ola e faavavau. Ua aumai le tamai povi peti, fasi, o le ata o le toto o Iesu, na faamaligina i Kalevario mo oe ma au. Leaga e i ai le manaoga sili o le Atua mo i tatou, ia faaolaina i tatou le ola e faavavau. Pe make mafai ona e tumau, Tumau i le Alii, tumau lana upu moni, tumau lana ekalesia. Mata o le vaega lona lua, e mata e mafai ona mauā lou faatuatua. Pe agi mai o matagi, e mauā. O a lava faafitauli, e te mauā. E mafai ona e overcome ai pe a oo na oo mai sauaga. Mata e mafai ona olioli lou faamoemoe. E le tusitusiga lea le na ua tou pikia mai. The greatest one of the world is the one of man. O manaoga sili o le Atua, o le manaoga i tagata who will not bought or sold, be brought or, be bought or sold. Men who their inmost soul are true and honest. Men are not fear to call sin by right name. O manaoga sili o le Atua. O le manaoga ia tagata e le mafai ona faatauina. Tagata e tumau. O le manaoga fai mai o i latou, o le manaoga sili o le Atua. Lea ua faamatalaina e le agaga o valoaga. O tagata e le mafai ona faatau atu pe faatau mai. O tagata e a, e tu i le latou amiotonu. O tagata e latou te faamatalaina le agasala i lona igoa. O le isi la mea taua lea, o tagata o latou mafaufau i o latou tiute e pei o le nila o le pole. Manatua le nila o le kompasa foi lea e le mafai ona fealuai. Afai po o fea lava e te faasino ai le kompasa, foi lava le kompasa i le itu matu ma le itu. Fai mai la Elena White, o le manaoga sili o le, o le foi lea manaoga sili o le Atua, o tagata e pei o le, i o latou tiute e pei o le nila o le pole, tumau i o latou. Ma tagata, mea mulimuli, fai mai ma tagata e tu mo le finagalo o le Atua, tusa lava pe pau mai le lalolagi, le lagi. Tagata e le mafai ona faatau atu pe faatau mai. Tagata e faamaoni i lana amiotonu. Tagata na te tau le agasala i lona igoa. Tagata pei o le nila o le pole, ma tagata tusa pe pau mai le lagi e tu mo le Atua. Le Ekalesia a le Atua, ua oo mai taimi faigata, ma taimi mafai ona e tumau. Ma taimi mafai ona e faatuatua, e le e mauaa lou faatuatua. Ma taimi mafai ona tumau lou faamoemoe, ma e iloa le alofa o le Atua e oo i le faavavau. Faapea lava ona alofa mai o le Atua, ia auina mai lona talia e toatasi, ina ia le fano se tasi, a ia maua i tatou le ola e faavavau. Lau faia le tatou tatalo lo matou Tama e, lau feau matou tuuina atu, vaivai ma faatauvā. Ae mata e mafai ona tumau i matou. Taimi ua oo mai, ua leva ona e valoia, ma aoaoina ai matou. Ia mauaa lo matou faatuatua, e le mafai ona se mea tasi ona aveesea. Ma ia matou olioli i le faamoemoe ua e saunia. Le alofa na e afio mai ai, ina ia matou maua le ola e faavavau. Viia oe Iesu e faavavau, faavavau lava. O le valaau atu ai nei. Amene.